Lang journey across the shore. Ay shit, parkour pa. Nag-rhyme. Journey across the shore with a little bit of parkour to cross the world, to cross our world. Uy, shit. Lalim pa rin, loko. Punta tayo sa OG Pantalan. Dito kasi tago-tago to. Sakit pa nga ako. Hindi ako pwede maligo. Pato. Kwak, kwak. Kwak, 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 kwak. Well ate, ano? Deep well. Deep well. Sabi nyo ba? Ay, hindi, basuran. Bakit? Dito na sila. Lubog na yung iso. All dakon. Let's go.